Tu reprends leur souffle, ils expirent et retournent à leur poussière. Psaume 103, 29. On peut comparer le psaume 103 avec une prière qui nous vient d'Égypte, une hymne adressée au soleil par le pharaon Amenophis IV, Akhenaton, l'époux de Néfertiti. Ce texte a été retrouvé gravé sur un tombeau à Tel El Amarna en Égypte, au bord du Nil. Le voici. Tu te lèves beau dans l'horizon du ciel, soleil vivant qui vit depuis l'origine. Tu resplendis dans l'horizon de l'Est. Tu as rempli tout pays de ta beauté. Tu es beau, grand, brillant. Tu t'élèves au-dessus de tout pays. Combien nombreuses sont tes œuvres, mystérieuses à nos yeux. Seul Dieu, tu n'as point de semblable. Tu as créé la terre selon ton cœur. Les êtres se forment sous ta main comme tu les as voulus. Tu resplendis et ils vivent. Tu te couches et ils meurent. Toi, tu as la durée de la vie par toi-même. On vit de toi. Les yeux sont sur ta beauté jusqu'à ce que tu te caches. Et tout travail prend fin quand tu te couches à l'Occident. On ne peut pas nier que cette hymne adressée en Égypte au dieu soleil ressemble comme deux gouttes d'eau à notre psaume 103 composé en Israël. Or, le texte égyptien est plus ancien, il date du 8e siècle, à une époque où les Hébreux étaient esclaves en Égypte. On peut donc supposer qu'ils ont eu l'occasion d'y entendre ce poème adressé au dieu soleil. Il aurait alors adapté, transformé à la lumière de leur propre religion, celle du Dieu qui les avait libérés d'Égypte, précisément. Parce que si ces deux textes se ressemblent, ils diffèrent plus encore, et sur deux points. Premièrement, le Dieu d'Israël est un Dieu personnel qui a proposé une relation d'alliance à son peuple. Un Dieu qui a un projet sur l'humanité, un Dieu qui veut l'homme libre. Deuxièmement, Dieu seul est Dieu. Le soleil n'est qu'une créature dépourvue de toute volonté propre. Si le soleil a un quelconque pouvoir, c'est Dieu, et Dieu seul qui le lui a donné. Et cette comparaison est encore plus frappante si on lit ce psaume 103 en entier.